tu holong-Mu. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, kuria GKPS Banjarmasin, na hinaholongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Pajumpa use hita bani ibadahta sadari on, malas ma tong uhurta, age pe marminggu i rumahta bei pe hita. Ibagas unduk ni uhur, rap ma hita mamuji Tuhanta, janah Ia ma na papansing, janah na mamasu-masu hita. Paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami panorang hubanta na laho bersaat teduh. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amin. Ase marparlahou na talup nasiam bani Tuhan in, gabe harosuh tumang Bani, marbuah nasiam bani sagala horja na madear, anjaha martambah bani nasiam panandaion pasal Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on mangkatahon tarima kasih halani panramotion-Mu bannami. Malas do uhurnami nuan laho pasangapkon goran-Mu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohi-Mu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasa-Mu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadiot Ham hanami parrupei bani siteanon na dob ipagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Puji Tuhanta, mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 302 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, Ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsaya hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, marsapotkon dosa pakon panlanggaron nami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur hu-Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na paotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patarihon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 251 ayat 1 pakon 2. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargoluhan tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itamun, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sampar ni dousa, bani porpuhon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Tingting banta bani sadari on, ai ma na parlobei, partonggoan rumah tangga bani hari Rabu tanggal 18 November 2020, imulai pukul 19.30 WITA. Na paduahon, tonggohon hita, berangkat do panditanta mangihuti Sinode Bolon bani tanggal 18 das bani tanggal 21 November 2020. Ase mardalan Sinode Bolon bani na dear. Sonai ma tingting na boi padas hanami. Tarima kasih. Paima manangar ambilan hita, mandoding lobei hita humbani Haleluya nomor 442, ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, bani nasiam kuria GKPS Banjarmasin na hinaholongan. Sai andohar ma totap hita ibagas panramotion ni Tuhan. Ase pe bapa inang, haganupan, totap ope hita markebaktian Minggu i rumahta bei. Dear, buka hita ma Bibelta bei, ambilan banta, ai ma na tarsurat bani Jeremia bindu 29 ayat 1 das hubani ayat 7. On do hata ni surat ni si Jeremia nabi ai, na tinongosni hun Jerusalem bani pangintuai-pangintuai ni na tarbuang ai, ampa bani malim-malim, nabi-nabi ampa ganup bangsa ai, na binoan ni si Nebukadnesar hu habuangan hun Jerusalem hu Babel. Ai ma dob tarbuang hun Jerusalem Raja Jekonya, inang ni raja ai, juak-juakni, na sangap-sangap ni Juda ampa Jerusalem, tukang kayu ampa tukang bosi. Itongos do surat ai marhitei si Eleasa anak ni si Sapan, ampa marhitei si Gemaria anak ni si Hilkia, na sinuruh ni si Sedekia raja ni Juda hu Babel, hubani si Nebukadnesar raja ni Babel. Hatani, sonon do hata ni Jahowa Zebaot, Naibata ni Israel, hubani haganup na tarbuang, na tarboan hun Jerusalem hu Babel. Pajongjong hanima ma rumah, lanjar iankon ma. Ungka hanima ma juma, anjaha pangan ma gogohni. Mambuat boru ma, ase maranak marboru hanima. Paompo hanima anaknima anjaha borunima palaho hanima, ase tubuan anak tubuan boru sidea. Manggompari ma hanima ijin, ulang ma manginsurut. Porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bannima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa, ai ibagas hadoharon ni sidea ai dihut do hanima mardohar. Ai ma dasni. Hita ganupan, bani konteks ni ambilanta on, ai ma sanggah bangsa Israel ibagas habuangan Babel. Janah ibagas habuangan ai, piga-piga humbani sidea, termasuk ma Raja Jekonya pakon pangintuai-pangintuai, janah adong do ijai na isobut ijon nabi, na dihut tarbuang hu Babel, janah bani panorang ai adong na isobut nubuat palsu. Mengapa palsu? Karena nabi yang ikut terbuang pada saat itu mengatakan bahwa pembuangan itu hanya sementara saja. Itu membuat bangsa Israel memiliki pengharapan, sehingga banyak sekali dampak dari pengharapan yang semu itu. Halani marhiteihon ni hata ni nabi palsu ai, na mangkatahon panguhuman ni Naibata ibagas habuangan Babel ai pitah 2 tahun hansa, hape sasintongni mar-70 tahun do sidea ibagas habuangan ai. Dobni tubuh ma sikap na hurang produktif i tongah-tongah ni bangsa ai. Ase bani ambilan on, ai ma na isobut surat ni si Jeremia, ai ma hata ni Naibata na laho mangubah atap mangapus nubuat-nubuat palsu in. Halani pengharapan semu yang timbul oleh karena nubuatan yang palsu itu mengakibatkan bangsa itu menjadi bangsa yang tidak produktif, cenderung apatis, melalaikan pekerjaan, sehingga mereka menjadi orang-orang yang cenderung pemalas. Ase anggo idah hita nongkan ai, Isuruh do sidea pajongjong rumah, mamungkah juma. Maksud ni ijai, ai ma halani dokah ni sidea ijai, tontu maningon produktif do sidea, tontu maningon adong sikap realistis. Ipadas Nabi Jeremia pe surat on ase ulang terpengaruh bangsa ai bani optimisme sesaat. Optimisme yang membuat mereka terbuai, padahal mereka harus bertahan lama dalam pembuangan ini. Sukun-sukun memang bani sidea, sonai homa mungkin hita, mase ma sonai dokah ni Naibata manguhum sidea ibagas habuangan ai? Apakah Tuhan tidak mencintai umat-Nya? Nah, on ma na porlu jernih kita berpikir, Bapa Inang, bahwa di dalam pembuangan itu sekalipun, Allah ingin mendidik umat-Nya agar umat-Nya itu tidak menjadi bangsa na hengkeng maruhur, tapi menjadi bangsa yang patuh, bangsa yang belajar dari kesalahan. Halani ai do ase itongos surat on hubani sidea, ase boi sidea merasa betah, merasa hidup sebagaimana semestinya di tengah-tengah pembuangan. Tidak mandole, tidak pesimis. Halani tongah-tongah ni situasi ai tontu bulisah do sidea. Tontu buei do tene dampak-dampak psikologis atau dampak-dampak na legan na terjadi bani bangsa ai. Halani ai marhiteihon ni ambilanta on na menjadi fokus ni bangsa ai, ai ma dua hal. Na parlobei harus berpikir realistis akan situasi itu dan harus bertindak yang positif. Realistis maksudnya adalah harus menyadari bahwa pembuangan itu harus dihadapi dengan kesadaran yang penuh. Dan bertindak yang positif adalah apa yang bisa dilakukan. On ma na ihatahon ni Naibata marhitei surat na pinadas ni Nabi Jeremia ai, pajongjong ma rumah, pungkah ma juma, mambuat boru ma, paompo hanima anak nima, manggompari ma hanima ijin, ulang manginsur. Bahkan bani ayat 7 ihatahon, usahahon ma, porluhon ma, ase mardohar bangsa ai. Halani anggo mardohar bangsa ai, mardohar ma homa sidea. Usahakanlah kesejahteraan. Doakanlah bangsa itu agar sejahtera, karena kamu yang tinggal di kota itu juga akan mendapatkan kesejahteraan. On ma podah na sangat positif, na gabe petunjuk hidup hubani bangsa ai, ase ulang merasa asing sidea i negeri asing. Maksud Tuhan adalah supaya mereka bisa survive, hidup sebagaimana mestinya, dan Tuhan tidak meninggalkan mereka. On ma, Bapak Ibu. Hassi pe hona uhum Naibata sidea, tapi mereka tidak ditinggalkan serta-merta. Mereka tetap diperhatikan, bahkan mereka disuruh untuk move on, melanjutkan hidup mereka, melangsungkan hidup mereka sehari-hari, agar hidup mereka berkelangsungan, agar hidup mereka tetap bertambah, hidup mereka tetap mengandalkan kuasa Tuhan. Poinnya adalah Allah menyertai bangsa itu. Maka bagaimanapun kehidupan bangsa yang menderita di bawah pembuangan itu, maka mereka akan senantiasa hidup. On ma tene, Bapa Inang, sada malas ni uhur banta. Ketika Allah menyertai hidup kita, sonaha pe goluhta on boratni, boi hita mangahapkon sada malas ni uhur. Marsitaronon na borat hita, tapi anggo Naibata manramotkon hita, tontu boi ma idompakkon hita ai haganupan ibagas na dear. On ma na iarapkon bani ambilanta on hubanta homa tene, Bapa Inang, bahwa ketika kita tinggal di perantauan ini, maka kita juga harus mendoakan kota tempat tinggal kita ini, agar kota tempat tinggal kita ini mendatangkan rezeki kepada kita. Parohkon malas ni uhur, halani ai hita maningon berperan positif dan berdampak positif bani kota tempat tinggal kita. Songon bangsa Israel na tarbuang i Babel, sidea pe maningon mangapiti, maningon ma mangusahahon, porluhon Hanima ma, nini Tuhan, hadoharon ni bangsa. Karena dengan cara seperti itu, maka kita pun akan sejahtera. Adong dua hal na mungkin boi menjadi bohal hubanta marhitei ambilanta. Na parlobei ai ma, di dalam kehidupan yang serba krisis, kita harus memiliki solusi yang konkret dengan cara berpikir realistis dan positif. Kegagalan, kehilangan, ekonomi yang hancur, on ma tene sebahagian besar na idompakkon hita halani pandemi COVID-19. Buei do dampakni, janah borat tumang do haganupan. Tapi di dalam kejatuhan yang berat itu, di dalam kegagalan yang berat itu, sebagaimana pembuangan yang berat yang dialami oleh bangsa itu, kita diajak untuk menemukan solusi dengan cara mendengarkan suara Tuhan. Kadangkala, Bapak Ibu, kita harus mendengar suara yang masuk ke telinga dan hati kita, suara yang datangnya dari Roh Kudus yang kadang pula berbisik kepada kita. Intinya adalah bahwa kita tidak boleh mengikuti yang salah. Solusi yang kita temukan, solusi yang kita cari adalah solusi yang kita dapat dengan cara mendengarkan apa yang Tuhan katakan. Seumpama kita minum obat yang pahit, tentu perasaan kita pertama-tama adalah menolak obat itu. Padahal nyata-nyatanya obat yang pahit itu bisa menyembuhkan penyakit kita. Daripada kita harus makan obat yang manis yang justru berkemungkinan dampaknya bisa menambah penyakit gula dalam tubuh kita. Sonai ma homa bani goluh on, kadang na mapait roh, kadang sitaronon ai na borat ai. Jangan kita tolak karena mungkin itu bisa memulihkan kehidupan kita kalau kita setia menjalaninya dalam penyertaan Tuhan. Halani ai selaku umat na porsaya bani Tuhan, maka kita harus di dalam penyertaan dan di dalam mendengarkan suara Tuhan. Yang kedua adalah bagaimana Tuhan itu hadir dalam melaksanakan misinya melalui Anaknya Yesus Kristus, yang di mana Yesus Kristus menunjukkan solidaritas kepada manusia yang rapuh, yang diambang kebinasaan, yang hubungannya dengan Allah telah rusak oleh karena dosa. Tapi Allah menghadirkan Kristus untuk menerapkan kasih, menerapkan kehidupan yang baik di tengah-tengah kehidupan manusia. Artini ai, Bapa Inang, kehadiran ni Naibata bani goluhta mambahen sada patron do banta, bahwa gereja kita sendiri juga hadir di tengah-tengah kesesakan itu, hadir di tengah-tengah ketidakadilan ini. Dalam konteks kehidupan kita sekarang, Tuhan seolah-olah mengatakan, bagaimanapun kondisimu di perantauan sana, usahakanlah kota di mana tempat kamu tinggal sejahtera. Shalom. Sejahtera itu dari bahasa Ibrani shalom, damai sejahtera. Jadi anggo shalom ihatahon kita, maka kita memperoleh damai sejahtera. Dan shalom kita katakan kepada orang lain, maka niscaya orang yang kita sampaikan itu, yang memperoleh shalom itu, yang mendapat shalom itu juga mendapatkan damai sejahtera. Maka tugas kita tinggal di perantauan ini adalah untuk mengusahakan kesejahteraan. Bukan mengutuk kota ini, tapi mendoakan. Bukan menjauh dari kota ini, tapi kita membuat apa yang terbaik sesuai kemampuan kita. Halani ai, Bapa Inang, marhitei ambilanta on, tubuh ma sada pambohalihon banta. Ternyata bangsa yang terbuang sekalipun itu diajak untuk berpikir positif, bahwa ternyata pembuangan itu tidak semata-mata hanya mendatangkan kesusahan, tapi ada hal positif yang bisa kita lihat dari pembuangan itu sekalipun. Age pe tarbuang sidea, anggo cara pandang mangidah masalah, mangidah habuangan ai secara positif, maka kita bisa melihat ada karya Tuhan yang mau ditunjukkan dalam kehidupan kita. Halani ai ulang ma hita berpikir eksklusif, hanya mementingkan diri kita, menyelamatkan diri kita saja. Kita menolak untuk menjadi garam dan terang dunia sebagaimana Allah perintahkan kepada kita. Maka tugas kita adalah terus mendatangkan inspirasi dalam kehidupan ini, agar kita tidak menjadi orang asing di negeri kita, tapi kita hadir mendatangkan kasih, damai sejahtera, mendatangkan kebahagiaan, kesenangan yang datangnya dari Tuhan. Sebagaimana kehidupan kita sekarang ini yang diterpa oleh banyaknya masalah. Bani goluhta sondahan on, domma roh sonin gilumbang marhitei pandemi COVID-19. Lain ope masalah ekonomi, rumah tangga, niombah pakon na legan, masyarakat yang terkotak-kotak, solidaritas kerukunan yang mungkin semakin memudar menurut kita. Semuanya itu merupakan tantangan dalam kehidupan kita. Tapi firman Tuhan ini justru mengajak kita berpikir positif. Tetaplah kita menunjukkan bahwa kita harus mensejahterakan kota tempat tinggal kita. Karena dengan demikian juga kita akan sejahtera. Kita mendoakan orang lain. Sebab dengan cara itu Tuhan menyuruh kita untuk hidup hari demi hari, bertahan hari demi hari, karena Tuhan sendiri akan terus membimbing dan menuntun kita. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami. Parbogei Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mamorluhon hadoharon i tongah-tongah kota nami, songon parentah na pinadasMu marhitei Nabi Jeremia, na padaskon bani bangsa Israel bani panorang habuangan, ase boi sidea Tuhan totap mamorluhon hadoharon i tongah-tongah ni bangsa Babel ai. On ma pangarapan nami Tuhan. Pargogohi Ham hanami, hanami tanoh parserahan on, ase boi hanami Tuhan totap ra manonggohon hasoman na legan, mangusahahon na terbaik bani ianan nami bei, ase boi hanami Tuhan manggoluh siganup ari marhitei pangkasomanion-Mu. Halani ai Tuhan, pos uhur nami, Ham do na manjagai, Ham do na mamberehkon pasu-pasu bannami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami bani kuria-Mu na marulang tahun ibagas minggu on. Martonggo hanami bani pemuda nami, Evi Novitasari Hasibuan, genap marumur 21 tahun. Martonggo hanami bani Inang Novitasari Saragi, genap marumur 31 tahun. Martonggo hanami hubani Bapa Roy Henry Sinaga, genap marumur 43 tahun. Tarima kasih Tuhan bani pertambahan usia na binerehon-Mu hubani haganup kuria-Mu on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase tambah malas ni uhur ni sidea, sonai homa Tuhan, tanda ni malas ni uhur sidea totap sidea setia hu Bamu, mangkorjahon harosuh-Mu, janah parmudu-mudu Ham ma goluh ni sidea Tuhan, bani ganup sura-sura ni sidea, haganup keluarga ni sidea, pardiateihon Ham. Pos uhur nami Tuhan, tambahkonon-Mu do pasu-pasu-Mu bani haganup kuria-Mu on. Tuhan, martonggo hanami bani Sinode Bolon GKPS na sihol iadongkon bani tanggal 18 das hubani tanggal 21 November on. Pos uhur nami Tuhan, age marhiteihon ni virtual iadongkon Sinode Bolon pa-44-kon bani tahun on. Pos uhur nami, pasu-pasu Ham panitia na marhorja, sonai ganup sinodestan na mandihuti Sinode Bolon on, ase boi torsa mardalan, boi tercipta hasadaon, janah ise pe Tuhan pemimpin bani gereja nami on, sai parohkon hadameon hubani i tongah-tongah kuria-Mu on, ale Tuhan. Bapa, haganup niombah nami mulai na etek nari das hubani na magodang, niombah nami na bertumbuh ope Tuhan, pasu-pasu Ham. Niombah nami na dob marsikolah, na manorih horja, pemuda-pemudi nami na sihol marumah tangga, ganup Tuhan pardiateihon Ham. Sura-sura ni uhur ni sidea, tambahkon Ham hapentaran bani ganup niombah nami, sonai age hasabaron, ase boi tong sidea Tuhan ibagas parmudu-mudu-Mu, mangkorjahon haganupan harosuh ni uhur-Mu. Tuhan, pardosa na banggal do hanami, palobei sasap Ham ma dosa nami in, ase lambin talup hanami manjalo pasu-pasu-Mu. Idop ma uhur-Mu Tuhan mangidah hanami, marhitei goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo elek-elek nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.